Wari asi pathokjadringai mamangda writerna karigumba khara sengdokjage haina wafam khara thambirai. Wari asi kana amataga sumari lenajade mayamgi nungainaba izabani. Wari asi supernatural amasung romance ta based tawraga ijabani. Romance thriller crime kaya amata aduna lakle adubu supernatural oiba wari asi sutabiyu haisari. Wari kaya cinema kaya asi oithokadaba khakta puthokpade yaroi monotonous oiba life su nungaiba phangbra loina khanjai. Aduna makhal mathel kaya ki wari sutaminasi. Wari asina kana amagi dharma susidaba lejate. Malem asi pumnamak sanna ijagani. Manipur khaktada loisinjaroi. Asoiba yarbasu mayamna oihaningba leiragasu tathok tasin tawminasi. Yaningde haiduna bad comments phajadaba commenti bibidanaba haijari. Ariba matamgi oirabasu anawba londa ijagani. Masig haijabaga loinana wari isi kamai tawi haibadu yengminarasi. Matamgi ichelna chenthakibada afaba phattaba chokhatpa kaya poduna homduna ichelakta sensilaklibani. Hongle malemsi hongle khazik kharaki natta pumnamaka sinkoya amata khaktana hongle. Phana chokhalaklabasu isagi horakpham ama mangkhibadi khwaidagi phattaba haibada oigani. Adubu khangna matam madi hokhiba ngaktani. Thokiba thodok kayasu wari larikta adumak lengdana leiragadabani. Nongmasu lepa leita jam chuthari. Lambi sorakta chenabasu kayani. Maru oina mayamna chenaribase state library tamnani. Mayam adu sensilaklaga magi phampham aduda phamnakhre. Nupi amana lairik achoba ama mitmangmaktada dum lawba makhai thadarai. Makhol adu tabada maphamduda library adubu senari bana pa amana jaiboy ngangboy tawrai. Hai tamna tongne nakhoi sidiba nungtigi hek ngangne ngasina karamba lairik amuk parage haiba. Nupi amana mayamna yamna pamna panakiba lairik se parage asengba thokisu haidaine sir. Thokide haibani adubu thajade fiction orambasu yai kanana khangba. Sardi paba loirabo. Loire loishin phamdune cha ise asengba thokiba oiradi hojik leroidro. Yari sir akhoi parage. Lairik ado phaktoklaga panaba tawri. Ahanma maktada tharamli Demon Hunters. Ariba matam asimaktada thokiba wari amakhakni. Lauri pareng kaya lakhong kaya turen na lona chenthariba. Malem asida maru oina saktak liba loktak ima. Manipura natana mafam kaitubu phangbagi. Nupi kayagi maringjal mothongna thongna phabi kayani. Masimaknabu maitei machabu nongsagar praman naribani. Laigi tingna maitei su samnadaba nate asengma maitei ama oina ibudau sanamahi amasung ibudau pakhangbani. Nongju pantha oibagi oiraba male. Nongmadi lepti kanna chuthari. Chuthariba nongjutusu angakbagi nongjuni. Pithibigi mafam kayatasu chap manana churi. Akhak arauga loinana haitharakpa nongni. Nimit masu mayumda changkhre kanasu ge phangkhidre amambana kupsinkhre. Thenglabana mayam ado loina tumna hipnaraba matamni. Kana amana uhorabadi angakpoina longnaraba yarabani. Nongma mitphakpaga loinana malem asi tamna paitharakkiba maina grangrang chaklaba posak amakhak. Nimit aduda takhi malem asigi laimai thakta karibu oiribano posakado. Nongmasu suang hangdana adumak nongankre. Loktak pata hi honbi kayana hi honduna mana thaklamba lang lu kaya kainari. Yauri ngasi sule sabido adumak yauri. Mabu ubada ahal napi amana hairai. Ibema somda hido somda honjilla o ngasi de ko nungkara roitro. Nipi edusu ahal napi eduge manak tamna hi hona khumlai. Karuge khanbane imabo karukini mazaibe manala o habire khusu khulai chayeng nabe yengluge. Adubu aidi makhogi mama ibe masijado mabuk lui hainade mana lei marembi oina pubase matik chade.
Iningthau ibungosu mana ngamna paline. Laichul sana nophet tawduna. Imabo mama sijadi khangde. Ita ibema langlen thoidi phavanida. Phai adubu thengdribo nangbo chatlone. Nangi sangol lamjel yangba samadona se nangbu yenglaga thengla hariba maline. Hoi chalukige lehoroko imabo. I adu loktak patpan tamna hondona lakle. Mahaki samadon angauba do makok aduda tapna nalaga mathakta tongkhatkre. Hana mayum tamna sagol ado thorakpani. Mayum yobagadi mapa ibungo thoibana tawramliba adu ubada sagol dudagi phan chongtharai. Babung kaina tawbiri dubo aigi thangsang kaigi langthoino. Haina nupidu sangsillaktuna mapa ibungo na laimai thakta karisu kana dekhana langthorakpa thangsang adu khongkatli. Amotpa machet amata pakhan bayade matagum phi ama pairaga phajana nanthoi. Madu ubada mapa ibungona yamna sauna harai. Hai nupi oiraga thangsing asina kari tawge haribano. Kadai nangi lirung tel matek thudik laga langthoke. Konung ka doira ka bayaroi. Nupara nupira mathong maram khangdaba maza ibema duga pullaga nangsu nupa olak lene. Nupa tana lan chatkani khusu khulai paigani haba leibro babung. Babung su ining tholuba chandragi khongmi lanmi oiramdabra. Khulai sibu sumaini hekta langthopibra. Mapa ibungo su saungna makha tarai. Yumdagi mapan thokpa yaroi. Haina sangsinduna samadongi yachal adu tappai. Yarakte. Samadona adu makok adu phathairaga makhong adu thangduna lechirgi manakta tapna sangsinkre. Thoiba mirol ningthina khanglaba samadona saungna. Nang sumana hina lukrene. Matam khara aina thadokpasida aibu kawraba. Landa nangada chatpa aibu mirairaba. Mawa lawde haibagi matawgum mangak adu phatlai thokre. Laichil thangsang adu yepsillaga samadonda kakhatlaga mapabungda hairei. Babung ima laklaga ai thanglakani hairame hayo. Ai chatle. Haramduna yamna yangna thauduna chatkre. Thoiba machagi maikai yenghauduna sonjai. Ainidi sohaningdriba. Manidi mawa hek lobide. Kari maramgi thangten tambirubano haibado hek thoida. Somda sagolado yangna thauduna lakpana mikup phade konung yoba. Samadon sida sajik charamu ai khulai changingnaba yengluge. Thoibisu thadorake haramlaga lechal konunggi thongjau ado lansillaga changkre. Langlin thoi lechil bu ubada ngasaidagi lakde khalamline. Laklo haukhidore khulai changingnaba. Majai bema langlenga sakta juda watabi lechal ga makhoi anido mathakta phamduna khulai changingnaba yengli. Langlen hairi adagi nupa se yabane. Masasu phaiye majai bema. Maga panagadariba asidi sabandinga ton ngari male. Langlin sunoi anida chanajai. Amana yengbada masama u kayada phariba aduga amaduna chabatnai jaitekta miun honbani. Langlin hairi amuktabu ukitru ita asidi kanabu oiriba jano. Aisa khangde ita ukitruye mafam asigi misu mande. Hainaringai chainaba hokre. Masama u phaba nupa aduna pai duna langbadi kayada yengma nungairiba. Atopa nupa ado ikengtana thalle. Pongna lauri nupa aduna mana ngamle matagum. Apaba nupa adusu tapna hogalakle. Makuki saru makutki saru propok thektuna. Yenglamba mayam adusu bit yaurakle. Adubu thekpa ado sungai loisilakidre. Adugi mahut makhong adu sangi makhongum miyoi amagi makhongdagi tonganba ama olakle. Masado singli chauna masing thiba yana paithorakli. Maya adu sangdoraklaga mamit adusu hangama pan machudo onkre. Yenglamba mayam adudi kiwa aduna lauduna hogatnarakle. Majaibe malanglensu adu mangai phuk hogatli. Aikhoigi londana hingchaba atopa magi londana mayamgi oina dimon haina khangnaba adu onduna mitmangda leiriba masama u pharaba nupa adu yamna laina supai paiduna langki. Thangnaba mikupta chainaba adu yenglamba miya marakta supai silakle.
tamthina sokhanba horakle. Leichel pakhatna masai bema somda lesenbiyo. Langlin sui thak thakatna nakanduda thaijali. Leichel sana leirambati menta amata paiduna hingchaba adu tamna laktana langki. Panba makti pan haudre pampomda khetuna paikhre. Mangolda sohananaba hotnai khalibara yamna sauna nganglaga yangna sinsilai. Leichel sana mathak adudagi magi thangsang satlaga masu phan chongtharaklaga paisilakliba hingjaba aduga lanthengnai. Sadan be madina tedo sakti leibe masu oidedo matau karam panagani adubu ngamnaba panari thangsang aduna mabu hatnaba paisilakpa hingjaba adugi mabuktuda phauren lengi. Yamna tamthiba tabada kiraba magi maongda kanna lauramlaga mafam adu thadoklaga yamna yangna senkhre. Leichel su makhada kuru khuda kunduna makhut aniduna leimaida namlaga sor adu chawna chawna holi. Mazai be mamahaksu makhong aduna leimaida thaduna matagi manakta sensilaklaga sokprasana. Leichel makoktu tapna hai sokte haibagum ipu maichauda karino haibado khanada yararoi. Amukta ukitriba karamba jibano karamba makhalgi hingchabano. Mazai be magi wadu tabada Leichel na hairei. Mazai be ma yamna sati kai nongsaga manade. Mahakna sohandrabasu mana hik mchanabaga isase thang haiba phaba ngamlakte. Mama si jeju jenthoraklaga hairei. Ibe ma sokpra nangbo. Machada hanglibani. Machana aige nate panarise ita sanagani. Puja paikhre mahak sungya hek yaningde. Leichel bu khunung tai haiduna machaga pulhaningde. Janglesi ibe masana nangsu hallo ngasigi deloisilasi waramlani. Hoi masi hairga Leichel makok adu nonduna maning hallaga thokre. Mayam adusu lebak pungjau thinna sandokre. Chinthang amadagi chinthang amada Leichel su mapanda tholaktuna Samadongi manakta tamna lai. Samadon wabra. Samadongi mitlu anida pirang nangsinaduna lairambadu ubada Leichel pakhatna. Samadon kaithorage. Leichel nakanda yengi ure Samadongi mabuk aduwaida khujinna khotkibagi mamiga loinana I marik marik sintharakpa adu. Samadon sida kamaina tawriba loina sokle. Mana seliba phanek adugi mathakta yetliba phi khongchet adu lakthoklaga Samadonda yesali yetna hairei. Samadon nangbu chenba ngamkhidra yum hanba pharak tagadra. Samadon Leichel bu munna yengi khajik sokpani haribra magi mataudo. Mapagi haktakta landa kaya yauduna halaklaba migi tenje kaya charaba thangsangi mami kaya phanglaba mabu khujinna khajik sokpada nagadra. Adubu ngasidi kerage khallibara maku adu tapna hai. Leichel ka Samadonga tande mande chatlingai maningdagi loya lakpana. Leichel su onthorai. Taloya kaidore khongna chalamidi. Samadon se mabukta karino kharana khetkraba male thobangam leroi hariba. Loyana Samadonda onsenduna hairei. Samadon nang aside khoida oina karubiga leiragero. Samadon harauna makok nomi. Samadona su harauna yarakpaduda Loyana Leichel da hairei. Leichel Samadon se khoida oina lehelage. Lawo khoida khongna chapadu nungairoi kakhal o mathakta aigi mangda tonglu lao. Leichel sui kaina mathakta karai. Loya tapna tapna magi sagolda thawi. Konungda hingjaba thuena wawa laurise chumbro. Loyana Leichel da hanglakpani. Karino khangde. Angakpa malem asida amukta ukhitriba maongda mi amana olakhibane. Loya sungakna ha mi dege olakliba. Nupidisu haiduna makha tarakhitre. Anido Loyagi sangaide yaure Samadon bu karubiga thamlamlaga atopa sagol amada Leichel ka Loyaga tholakle. Leichel na Taloya Samadon do jinhau yamna thibaniko. Is adugibu nong phadok lakbabu kaino ahabu ngakta pizara lore. Leichel noklaga
Brahma ningol ama kanglaipak asida thonglarani haina konung dase baula e. Ngasi yaurpa oiraba male. Karigino habadi khangde. Kai goi bajano. Ani do sum lakpana laichal na lairiba mafam adu yoksilakle. Loyana laichal bu thadaraga. Lehorako hayeng su loba lake. Ai chalukige. Hayam laga loya yamna yangna thawduna chatkre. Loya zakhibaga mama ibe mamem chado sensilaktuna. Konung de hingjaba amaga nanga thangya nei haisibu kayam soke. Laichal na chathoi mamta kaide thangya nabano. Madi thang paide. Ai khangne paiba. Adubu ba karino hingsaba haibo. Ho mi yam hangi haiwani. Hayam laga changkre. Somdana Brahma dagi nupi amaga nupa ani amaga Manipur tamna panglakle. Sagol thongna thongna nupi eduna haire. Akhoi thengthaba yade. Demon singa miyoi singa punsingkrabadi thiba wagani. Makhoi ahanba malem asida khongdarakpana matam mafam ama hektada makhoigi saklon olakani. Nimit nini humni sujinkradi mafam asigi lebak lehauga sanakiduna makhoi mi amagum chap manana laikini. Nupi adugi mangaksamda jarikum lik pareng ama siri. Pareng aduda kok maru supnagi tare khakta yawi. Mani lik maru aduna makhoi kayam haisinglaba minu haibado khanghalibani. Lik maru aduna tara sukrabadi hunters makhoisu sakti chelakpa yai. Demon singna male masida khongdarakpa mekup aduda hunters makhoisu saponglakpani. Ahing tumlaga horakpada manangganda thang amaga ten amaga yekpa hauramduna leirambani. Ngasina mapum phana yekraba makhoi yamna kanba hunters haibado oigani. Magi manakta thauriba nupa ani adudi sumnagi maru ani khaktani. Manangganda mathana tahlakiba thangtengi tetu adugi matung inna sibani. Brahma ningol ado sap lepkre karigoma samina ma phanglakpagum. Umang aduda Tanuna kai lai tumina layo. Kaino tariba makolse. Sa ama chelakpagum. Mane dimone. Haiduna makhoi gi thangsinga do satoknakre. Mitmang magtada yamna yangna selakliba ado ure. Tanu tapna asonba. Hayam laga sagol adudagi kumthaduna mana pairakpa thang ado semlaga sensilaki. Imona dosu tanubu hatnaba honarai. Adubu tanuna yamna laina thabak phawna lengkre. Machindasu laurai. Dimon ama hatka hairadi mathabakta hana lengo. Aduga maraibakta amu. Hairaga phatsetlaga maraibak aduda sat lengsinkre. Tanuna khanglebra nakhoi mafam nate malem ase subnagi miyoibagi mafamne. Nakhoi tholakpana akhoisu tholakpane. Nakhoi pandam adumadi karino haiba khangdre. Manipur lamdam asidasu hunter soidana khara leramgani. Makhada na makhoi mafam ado thadoktuna Imphal yongnaba thorakle. Ukidre khongnang adugi marumda makhoibu yengliba. Machi panba masa sangna panba khujinsu yamna sangba hek yengbada kirabasu rasi ama yawba demon adumadi. Lechil mapana wahang pahang tauri. Kamaina tholakibano thoibi. Khangde me aiso pahang de hek hange. Haina thangdo chami igi machu samuba thoi. Thoibana sidi apabagi saminate. Karigumba kharadi thorakadori. Ngarang paithakiba pot aduna kari. Uhaure lechil gi mapana sorarel adudagi paitharakiba posak ado mayek sengna. Numidang aduda atopa migi lulang thanaba hotnaringai matamdani yamna nganba manganga loinana mai chaklaga mahaki hek mitmang maktada ising irol nungda tasinkiba. Mahaksu pakhatkiba kikiba duna mayum tamna halaktuna manungda praprap changlaklaga tumkibani. Kanada su haikidre wafam ado haidoklaga kikini khankrabara. Lechil nungthil talak aduda lambi aduda nganthoiga koichat chatli. Hingjabagi warine thale aidi kirebu nganthoina lechil da hairakpani. As amakhakpu aswaida marai sijaramlani. Aina mabuk aduda thangna lengkhrabani. Tanja adudani lechil bu thonggairaga nupa amana phijauna masa pumba insinduna chatliba. Lechilna he mit udra kaino phijau insilido kai huralaga purino. Sat onthorau
ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯁꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯌꯥ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ "ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯇꯦꯛꯑꯦ"꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯣ, ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ"꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯪꯕ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ"꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ "ꯍꯣꯏ ꯃꯥ"꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯠꯇ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯨꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯒꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤ, ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯦꯟꯀꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯇ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏ? ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯣꯏ, ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯩ ꯑꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ, "ꯃꯥꯟꯖ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ"꯫ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯃꯥꯟꯖ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯣ"꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ, "ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯄꯣꯂꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯣ"꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ, "ꯂꯨꯆꯤꯡ"꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯩꯈꯤꯗꯕ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤꯗꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ, "ꯐꯖꯩꯌꯦ"꯫ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯗꯨꯅ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯅꯦ, ꯐꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ"꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯟꯊꯈꯩ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯊꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯄ꯫ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕꯅꯤ, ꯐꯝꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯜꯂꯒ, "ꯑꯩ ꯇꯅꯨ, ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ"꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯝꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ"꯫ ꯇꯅꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅ ꯗꯤꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯃꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯤꯃꯣꯟ ꯍꯟꯇꯔꯁ